Кафгӕйӕ ӕвдисынц сӕ миддуне ӕмӕ се нкъарӕнтӕ. Абон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ансамбль «Ирыстон» йӕ аивадуарзджытӕн лӕвар кӕны сӕрмагонд концерт. Хъуыстгонд коллективӕн у ӕртӕсӕдӕйӕм юбилейон изӕр. Ансамбль сӕвзӕрд 1976 азы. Уыцы рӕстӕг уыд студентты аивадон хӕдахуыр къорд. Разамынд та йын лӕвӕрдта Плиты Махарбег. Фыццаг къахдзӕфтӕ ансамбль кодта ӕнтыстджынӕй. Ӕртӕ азы фӕстӕ Тбилисийы националон кӕфтыты конкурсы рамбылдта гран-при. Уый фӕстӕ фӕсивӕды ӕмӕ студентты дыууадӕсӕм ӕппӕтдунеон фестивалы лауреат сси. Уӕдӕй абонмӕ Уӕрӕсейы сгуыхт артист Плиты Махарбег ӕнувыдӕй архайы ӕмӕ сывӕллӕттӕн ӕнӕвгъауӕй дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ лӕвар кӕны. Аивадон къорд йӕ гастрольтӕй барӕсугъд кодта бирӕ бӕстӕтӕ. Уыдысты Францийы, Италийы, Великобританийы, Венгрийы, Болгарийы ӕмӕ ӕндӕр фӕсарӕйнаг бӕстӕты. Ансамбль фарон сӕххӕст 43 азы. Абон дӕр та концертон зал, Паддзахадон университеты концертон зал бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концертон программӕ. Райдайдзӕн изӕры ӕхсӕз сахатыл. Аивадуарзджыты рӕвдаудзысты Кавказы адӕмыхӕттыты алыгъуызон кӕфтытӕй. Кафджытӕй цы домын хъӕуы, цӕмӕй рӕвдз кафой, рӕсугъд кафой, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуой, цӕмӕй сӕ дзаумӕттӕ дзӕбӕх, сӕ бон аив скӕнын уа.